Kani nga video na ikuya nga nangayo og tabang diri sa amo ang gate. Mangayo lang daw ni siya og isa ka kumkum bugas aron lang naa siya malugaw. Unsa day trabaho nimo ya? Namin trabaho nga kwadro na humana. Wa mami. Di na po ko kasulod mga kontaksyon hindi kay na senior ba ako. Aw. Wala day kay anak ya. Wala ko. Nabulag isang asawa. Tama nimong asawa ron. Ito bukid doon. Nga imong mga anak naminyo na pod. Ah, wala kay anak? Ay. Kaluoy po di ay. Kuan, Regency. Ah, Regency? Oo. Kabot man ka diri oy. Isa ra gani kuno ka kumkum iya ha kay aron makalugaw lang daw siya. Nalipay kaayo siya og niingon pa siya, Diyos na lang gyud ang bahala sa inyohang kaayo inday. Ug kay pag-abot niya ganina nakabungat man siya nga bisan isa lang kuno ka buok t-shirt kay wala na gyud kuno siya ipuli sa iyang sanina. Timing kaayo kay naaman pud hinatag nga sanina diri o ako na lang pud gihatag sa iya ha. Maura man pud gyud ni akong matabang kay wala man pud koy kwarta nga ihatag sa iya ha. So inana lang gyud guys no. Bisan ginagmay lang gyud kung naa lang gyud tay katabang sa atong isig katawo nga manginahanglan bitaw. Kanang feeling bitaw nga gaan kay imong dugan kung makatabang ka sa tao. Unya ma-feel pud nimo nga murag i-appreciate gyud niya ang imong gipanghatag. Pareha ani ni kuya wala na di ay siya mga anak. Ug siya na lang gyud isa nang ginabuhi. Pasensya na kaayo kuya kay maura gyud na akong ikatabang nimo. Murag gyud dili niya undangan og tan-aw ang t-shirt nga akong gihatag. Ug iya di ay naning gipilo kay iya ning gisulod sa iyahang bag. Sa wala pa ni niya gipilo iya di ay ning gibali kay aron dili kuno mahugawan. Sa diri pa lang makita gyud nato nga iya gyung ampingan di ay ang mga hinatag sa iya ha. Human niya sulod sa t-shirt sa iyahang bag. Nananghid na dayon siya kay mulakaw na. Kalisod na lang gyud. Salamat pod. Ug kana lang, thank you for watching guys. Bye-bye.